Kevin, kuat sadiki. Justin. Sabar, sabar, sabar. Lewat. Kiri, kiri. Tata, kuat, Tata. Mundur, mundur, mundur. Ya, main. Jangan saja tinggi. Satu free. Tinggi. Ketawa tu. Ebing, Ebing bangun, e. Hah? Kasih boleh. Masuk, masuk, masuk. Jangan jauh. Sabar saja, sabar, seng dua ko. Ya, begitu. Kita mundur, kita mundur. Kita mundur dulu. Ada, hei. Ya Allah. Kasi, kasi, kasi. 10, 10, tenang, 10. Lagi, kita punya dulu, naga. Sabar, tenang, sabar. Bilang kalo orang taku nak bisa. Lama, eh. Ya lama orang punya. Tinggal, tinggal boleh. Masih. Lama, Tata. Ya, sorry. Ica, nah. Mata uang. Ebeng, alare. Enak e. Enak e. Au. Jadi. Kasih lebar sayang. Au. Jangan, jangan. Jatuh, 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 jatuh. Jatuh langsung, jatuh. Hati-hati, hati-hati. Jarti, Jarti. Tata kanan. Tata. Tapi, guys. Ebeng, coba. Ini. Ini lama-lama. Minta dong, paling. Bung Awang tuh kecewa. Iya. Ini mabuk yang mana, apa ya? Coba. Ya. Jang garu bagitu. Iya. Lawan, lawan. Turun naik. Sama. Lagi, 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 lagi. Masih 01 keluar, Ebeng 011 masuk, Ikat 09. Dia lagi gagal. Ayo. Habis, habis, habis. Langsung. Datang potong. Main dulu, gas. Au Tata, kira itu. Warna sih jujur. Wasit. Main lagi. Dia suruh ganti-ganti soal dia. Kenapa? Mantap. Ini apa? Gula-gula kacil. Bola. Siap, siap. Habis Tata, habis Tata. Wah. Oh. Batunya terlalu besar ya. Pop, pop, pop. Orang mana punya tu? Mana? Itu. Bola Tica. Main dari Manasye 01, keluar Justin nomor punggung 7, masuk Joy nomor punggung 10. Sabar, sabar. Tabrak, Tata, tabrak. Joy. Salah tuh. Ayo, Icat. Ih, sudah, kau sudah. Katingal satu, eh. Main dolo, main. Isi belakang, isi belakang. Ya. Oh, Joy. Hei. Opi, sabar. Masih lari. Joy, Joy, Joy. Naik, Tata. Habis, habis, habis. Hei. Bisa. Kasih di mana itu? Empat, tiga. Oh, ini. Tata, Tata. Hah? Kita di sini belakang. Oh. Ring. Ade. Halo. Ada bola. Ada bola. Itu. Boleh. Baik, baik. Kita gol. Main, main, main. Free, free. Main, main, main. Tata, bantu, Tata. Tata, bantu. Hop. Ijat kanan, Ijat. Kasih gol, Ijat. Apa? Ih. Mana kan bagus kawan ni. Kaka, kaka. Lagi, lagi. Dicetak oleh nomor punggung 10, Joy. Skor imbang 1 sama. Waktu habis. Pring, pring. Kasih sudah. Eh, Richard, eh, kasih. Hop. Ayo, Richard, eh. Jaga, jaga. Baik. Wih. Ini sudah berapa puluh ini? Baik, saya punya tanya. Dua, dua. Masih sila deh. Bagus. Iksan. Woi. Punya. Woi. Bola, Joy. Jangan, jangan, dia, Pak. Bola, Joy. Tata. Sabar. Sabar, Tata. Woi, Iksan. Iksan. Ambil, anu. Woi, tiga. Bagus, eh! Bagus, eh! Datang. Baik. Jalan, jalan. Baik, Risa nih, Risa nih. Baik, tuh, Bang, tuh, Joy. Berarti. Woi. Rut. Aduh, hei. Kanan, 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 kanan. Iya. Habis, habis. Kanan. Pemanasan dari Manado dicetak oleh nomor punggung 9 Sanchez. Skor jadi 2-1. Kasih sudah. Dukung boleh. Kasih, kasih dia, kasih dia. Kasih. Satu tengah. Ayo. Kasih, kasih. Tiga tuh. Wasit, wasit, gawang, gawang, gawang. Ikat. Yoi. Gawang, orang gawang aja. Siapa itu? Tiga, tiga. Tengah ampa. Datang, datang. Lagi, lagi. Ayo, Buse. Hei. Ayo, Buse. Tata dua orang itu. Tata. Tata. Saya punya. Lagi, lagi. Ayo, ayo. Kenapa bingung ini? Apa? Poin ketiga dari berhasil dicetak oleh nomor punggung 10 Naga. Skor 23. Iyo, sudah habis nih. Kata, oh. Bagus, Cici. Dewa, dewa, dewa. Kasih. Woi, woi. Woi, apa? Woi, apa? Ya. Dengan demikian, Manado FC keluar sebagai pemenang dengan skor 3-1.